Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Асар писер ҫанталӑк. Лапка-лапка юр, вӑйлӑ ҫумӑр ҫунипе 17 муниципалитетра ҫутӑ пулман. Тата тӑватӑ региона эрешленӗ. Мускавра вырӑс юрри театрта ҫӗнетнӗ тӗрленӗ Раҫҫей карттипе паллаштарчӗҫ. 30 ҫул халӑхшӑн, 30 ҫул халӑхпа пӗрле. Чӑваш наци конгресӗ черетлӗ ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Мускавра Вырӑс юрри театрта ҫӗнетнӗ тӗрленӗ Раҫҫей карттипе паллаштарчӗҫ. Уйӑх каялла унта тӑватӑ региона кӗртнӗ. Донецк тата Луганск халӑх республикисем, Херсонпа Запорожье облаҫӗсем эрешленнӗ. Мускавра паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Презентаци мӗнле иртнине пирӗн черетлӗ сюжетра курма пултаратӑр. Пуҫласа тӗрленӗ Раҫҫей карттипе ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей кунӗнче паллаштарнӑ. Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина ҫак проектӑн сӑн-пичӗ пулса тӑчӗ. Ҫӗршыва тата тӑватӑ регион кӗртсен карта географи тата истори тӗлӗшӗнчен тулли пулман. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ӑна ҫӗнетме шутланӑ. Халӗ ҫӗршыв картти ҫинче 89 регион. Куҫа илӗртет, чуна тыткӑнлать тӗрлӗ регионти тӗрӗҫсен ӗҫӗ. Уява ҫӗршыври 263 маҫтӑр хутшӑнчӗ. Вӗсем шӑпах карттӑна эрешлекенсем. Кунтах Патшалӑх Думин депутачӗсем, Федераци Канашӗн пайташӗсем, Раҫҫей регионӗн ертӳҫисем те пур. Пирӗншӗн тивӗҫ пысӑк. 12 декабрьте Конституци кунӗнче эпир ӑна Мускавра кӑтартатпӑр. Ҫавна та палӑртса хӑварас килет. Пирӗн ҫулталӑк хушшинче тӗрлӗ улшӑнусем пулчӗҫ. Раҫҫей шутне тата тӑватӑ регион кӗчӗҫ. Паян эпир ҫӗнетнӗ карттӑна пӗрремӗш хут кӑтартатпӑр. Конституци кунӗнче, паллах та, вӑл пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Унсӑр пуҫне ҫак проект вӑл малалла аталанса пырать. Ытти регионсем те калаҫҫӗ, вӗсем хӑйсен картти те тӗрлетпӗр тесе. Тӗрленӗ Раҫҫей карттин презентацийӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен юрри-ташшипе савӑнтарчӗҫ. Концерт курма килекенсем ушкӑнпа тӑрса илемлӗ те пӗтӗм халӑха пӗрлештерекен юрӑ шӑрантарчӗҫ. Над страной весенний ветер веет, С каждым днем все радостнее жить. Мускавран Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Республикӑра раштав уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнчен пуҫласа асар-писер ҫанталӑк тӑрать. Лапка-лапка юр, ҫумӑр ҫӑвать. Ҫак, паллах, чӑрмавсӑр иртмерӗ. Электричество сӳнет, ҫулсене юртан тасатса ӗлкӗреймеҫҫӗ тата ытти те. Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура та сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Мускавра ӗҫле ҫул ҫӳревре пулин те ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмест. Ҫанталӑк улшӑнни ытларах Чӑваш Енри районсене шар кӑтартнӑ. Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн председателӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, ик кунра ҫеҫ 17 муниципалитетра 188 ялпа хулара ҫутӑ пулманнине шута илнӗ. 26 пин ытла ҫуртра электричество сӳнтернипе 52 пин ҫын шар курнӑ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 157 ҫуртра та ҫутӑ пулман. Вӑрмар, Вӑрнар, Муркаш, Элӗк, Йӗпреҫ районӗсенче тата Ҫӗмӗрлери муниципаллӑ округра пурӑнакансен чӑрмава ытларах парӑнтарма тивнӗ. 23 ял светсӑр тӑрса юлчӗ. Пурӗ-пӗрле илсен ултӑ пин те тӑватҫӗр кил светсӑр тӑрса юлчӗ. Ҫав килсенче 8 пин ытла ҫын пурӑнать, пинте ултҫӗр ача тата 21 социаллӑ объект светсӑр тӑрса юлчӗ. Паянхи кун свет юсав ӗҫӗсемпе виҫӗ бригада ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр тӑватӑ бригада пирӗн патне ытти регионсенчен килмелле. Икӗ бригада Самар хулинчен килнӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Шкул ачисене дистанци мелӗсемпе усӑ курса паянхи кун килте вӗрентетпӗр. Муниципаллӑ маршрутсемпе автобуссене паян рейса кӑларман. Ятарлӑ техника, специалистсем кашни кун чӑрмава пӗтерессипе тимлеҫҫӗ. Тунтикун тӗлне республикӑра Улатӑр тата Етӗрне районӗсенче электричество ыйтӑвӗ уҫӑмланнӑ. Ытти 15 муниципалитетра ӗҫсем пыраҫҫӗ. Синкерлӗ лару-тӑрӑва сирсе ярассипе Чӑваш Енре 72 бригадӑра 230 ҫын тӑрӑшать. Ятарлӑ 92 техника явӑҫтарнӑ. Электричество ыйтӑвне татма Чӗмпӗр, Сарӑту, Самара, Оренбург, Пенза облаҫӗсенчен пулӑшу ҫитнӗ. Юр нумай ҫуни водительсене те чӑрмав кӑларса тӑратать. Темиҫе ҫухрӑма тӑсӑлакан пӑкӑра никамӑн та ларас килмест. Юр вӑйлӑ ҫунӑ вӑхӑтра ҫулсем ҫинче 580 техника ӗҫленине палӑртрӗ республикӑри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов. Юр нумай ҫунипе пӑрлӑ ҫумӑра пула пуйӑссем те вӑхӑтра ҫӳреймен. Вӗсем палӑртнӑ вӑхӑтран 3 е 5 сехет кая юлса ҫитнӗ. Чӑрмава пӗтерес ӗҫ республикӑра малалла пырать. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Земство тухтӑрӗ, земство фельдшерӗ программӑсемпе ялсене ӗҫлеме кайнӑ тухтӑрсен йышӗ ултҫӗр ытла ҫынпа танлашнӑ. Фельдшерсем 130 ҫынна яхӑн, анчах та ку пӗрех кадрсен ыйтӑвне татса пама пулӑшмасть. Ҫак программӑсем валли уйӑрнӑ укҫа та туллин тӑкакланмасть иккен. Кӑҫал 62 тухтӑрпа тата вӑтам медицина йышӗнче ӗҫлекен 35 ҫынпа килӗшӳ тунӑ. Ку малтан палӑртнинчен сахалрах. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов медицина ӗҫченӗсене чылай ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтернине палӑртрӗ. Анчах та ку ҫӑлӑнӑҫ мар. Ҫавӑнпа та шур халатлисене патшалӑх енчен пулӑшмалли хушма ҫӑмӑллӑхсем пама сӗнчӗ. Тӗрев 2023-мӗш ҫул варринче вӑя кӗмелле. Паллах, кирлӗ документсене ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн. Медицина специальноҫне алла илекенсен йышне ӳстерме палӑртни те ҫӑлӑнӑҫ пулмалла, палӑртрӗҫ ларура. Малашне медицина полисне пӗрле илсе ҫӳремесен те юрать. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен виртуаллӑ обязательнӑй медицина страхлавӗн полисӗсем тухрӗҫ. Сыватмӑша каяс пулсан патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнчи штрих-кода е паспорта кӑтартни те ҫителӗклӗ. Кунпа тӗплӗнрех Гарант компани паллаштарать. Страхланнисен электронлӑ реестрӗнче пациентӑн даннӑйӗсен номерӗ полис пулса тӑма пултарать. Ҫавӑнпа та тухтӑр патне паспортпа та пулӑшу ыйтма пыни ҫителӗклӗ. Е тата патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнчи штрих-кодне кӑтартма юрать. Полиса та патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнчи уйрӑм кабинетра двумерный штрих-код пек илме пулать. Енчен гражданин йӑлана кӗнӗ йӗркепех хут ҫине илес тет пулсан, ӑна хирӗҫлемелле мар. 30 ҫул халӑхшӑн, 30 ҫул халӑхпа пӗрле. Чӑваш наци конгресӗ черетлӗ ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ йӑхташӑмӑрсем, районсемпе хуласенчен килнӗ ентешсем Чӑваш патшалӑх филармонинче пухӑнчӗҫ. Чӑваш чӗлхипе культурине упрас тата аталантарас ӗҫре вӑй хуракансем савӑнӑҫлӑ уяв йӗркелерӗҫ. Нумаях пулмасть юсав ирттернӗ ҫурт чӗтренсе тӑчӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кунта пур ҫӗрте те чӑваш сасси, чӑваш юрри, чӑваш кӗвви янрарӗ. Ҫапах та уява пухӑннисене чӗлхе пуласлӑхӗ канӑҫ памасть. Чӑваш чӗлхине упрасси, ӑна аталантарасси кашни чӑвашӑн тивӗҫӗ. Ҫемьере, ача садӗнче, шкулта тӑван чӗлхепе калаҫмалла. Анчах та темшӗн эпир тӑван чӗлхене мар, юттине вӗренме ӑнтӑлатпӑр. Пирӗн чӑвашсем тутарсем калаҫсассӑн, тутарсем хӑйсем патне кайсассӑн, хуть ялта, хуть хулара, хуть Хусанта, хуть таҫта, пӗтӗм ҫӗрте тутарла калаҫаҫҫӗ. А пирӗн хулана килетпӗр те пӗр батон ҫиетпӗр те есть вырӑсла. Сӑмахӗсене тӗрӗс калаймастпӑр хамӑр, хамӑр вырӑсла калаҫма тӑрӑшатпӑр. Ачасем пурте чӑвашла лайӑх калаҫаҫҫӗ, мӑнуксем тоже чӑвашла лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хотя Мускавра пурӑнатпӑр та питӗ лайӑх калаҫать чӑвашла. Пирӗн килте ытларах чӑвашла атте-анне. Чӗлхене сыхласа хӑварма унпа калаҫмалла. Ку вӑрттӑнлӑх мар паллах. Ҫапах та республикӑри чылай чӑваш ялӗ вырӑсланни куҫ кӗрет. Ҫак ҫивӗч ыйту Чӗмпӗрти ташӑмӑрсене те пӑшӑрхантарать. Кӳршӗллӗ облаҫра пурӑнакансене те чӗлхе шӑпи канӑҫсӑрлантарать. Чӑваш чӗлхине вӗрентесси ҫине директор ҫине куҫарчӗҫ. Ун пек юрамасть. Директор ҫине антарма юрамасть. Министерство шайӗнче пулмалла вӑл. Указпа, постановленипе, распоряженипе пулмалла. Унсӑрӑн май килмест. Эпӗ директор пулсан эп калама, калама пултарап. Вӗрентме пӗр чӑвашла тесе. Мӗнле пӗр ҫынна ун пек шанма пулать? Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри чӗлхене упраса хӑварасси те. Ку енпе пӗрлешӳ никӗсленнӗренпех тӑрӑшать. Тӗнчере глобализаци вӑй илсе пынӑ чухне ку ӗҫ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Конгресс ҫумӗнче кӑҫал чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацине йӗркелерӗҫ. Ҫӗнӗ пӗрлешӳ те чӗлхене упрас ӗҫе ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелле. Эпир нумай-нумай регионсенче вырсарни шкулӗсем уҫтарасшӑн. Чӑвашла вӗренме, ҫамрӑксене, ҫамрӑксене кӑна мар, аслисем те вӗренме пулать унта. Пысӑк проектсенчен, паллах, тепӗр ҫул пирӗн Сиктермере уяв ирттересси. Тепӗр ҫул Крым ҫӗрӗ ҫинче Акатуй ирттересси кун пирки каламан-ха эпӗ. Анчах та пирӗн ҫавӑн пек тӗллевсем пур. Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче ҫамрӑксем Чӑваш наци конгресӗн киностудине уҫасшӑн. Чӑваш наци конгресӗ тӗрлӗ региона тухса ҫӳрет. Кӑҫал кӑна Пенза облаҫӗнчи Ҫӑрттанлӑ ялӗнче Акатуй ҫамрӑксен форумне ирттерчӗҫ. Тутар Республикинчи Сиктермере пӗтӗм чӑвашсен уявӗ иртрӗ тата ытти те. Ҫул ҫӳревсене ӳкерсе сюжетсем туса халӑх патне ҫитерме пулать. Сарӑту облаҫӗнчи чӑвашсем ку енӗпе ӗҫлеҫҫӗ те. Эпир «Одноклассники» ушкӑнра наципе культура автономийӗ ентеш ятлӑ ушкӑн пур. Унта эпир хамӑр ӗҫ ҫинчен пӗтӗмпех каласа кӑтартатпӑр. Унсӑр пуҫне YouTube сайтӗнче хамӑр тӑрӑшнипе, хамӑр уйрӑмӗнче пирӗн хамӑрӑн сайт пур. Ҫавӑнта питӗ нумай видеоматериал. 12-мӗш ҫултанпа эпир йӗркеленнӗ. Ҫавӑнта мӗн мӗнле ӗҫ-хал пулса пырать пирӗн Саратов облаҫӗнче, пӗтӗмпех пирӗн кӑтартса пыратпӑр. Чӑваш наци конгресӗ самана таппипе тан утать. 30 ҫул, паллах, нумай та мар, сахал та мар. Ҫапах та иртнӗ кун-ҫула тишкерни малалли аталанӑва палӑртма пулӑшать. Чӑваш наци конгресӗ тӑван халӑхӑн ырӑ малашлӑхӗшӗн тӑрӑшать, ӗҫлет, вӑй хурать. Унӑн тӗп тӗллевӗсем вӑл аталану, чӑвашлӑх чӗрӗлӗвӗ, паллах, тата вӑл наци пӗр туслӑхӗ. Асӑннӑ тӗллевсене пурнӑҫлама пӗрле пулмалла. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ халӑхра. Пӗр чӑмӑра пухӑнсан чӗлхене те, культурӑна та, халӑха та упраса хӑварма пулать. Палӑртаҫҫӗ кӑвар чӗреллӗ Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин. Чӑваш наци конгресӗ ыркӑмӑллӑх концерчӗ те ирттерчӗ. Акцие Чӑваш наци конгресӗ 30 ҫул тултарнине халалланӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Енрен кайнӑ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшасси. Уява Иркутск, Тюмень, Пушкӑрт, Чӗмпӗр, Питӗр, Пенза облаҫӗнчен килнӗ йӑхташӑмӑрсем те хутшӑнчӗҫ. Тулли мар мобилизацие лекнӗ арҫынсене, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене пулӑшасси пирӗн тивӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе хутшӑнакансен шучӗ ӳсни савӑнтарать. Чи кирли вара – арӑмӗсем, ачисем, ашшӗ-амӑшӗсем, тӑванӗсем йывӑр вӑхӑтра тӗрев пани, ӑшӑ сӑмахпа йӑпатни пӗлтерӗшлӗ. Кашни хӗрарӑм ачине ҫуратсан ывӑл ачана аллине тытсассӑн яланах калать: салтака юрӑхлӑ пултӑр тет. Паянхи кун хӗрарӑмӑн вӑй-хӑватлӑ пулмалла. Эпӗ хам акӑ кашни кун киле тӑвап. Салтак ҫуратса ӳстернӗ аннесене, арӑмӗсене, мӑшӑрӗсене. Чипер кайса чипер таврӑнччӑр. Пирӗн вара ҫак пурнӑҫра, ҫак самантра пурӑнса ирттермелле. Тӗреклӗ пулмалла. Хӗрарӑм йӗркеллӗ тирпейлӗ пулсассӑн ҫемье тирпейли пулать. Ыркӑмӑллӑх концертне тулли мар мобилизацие лекнӗ салтаксен ҫемйисем чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Вӗсем пурте хӑйсен паттӑрӗсемпе мухтанаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси кашнин тивӗҫӗ теҫҫӗ. Манӑн внук Григорий служить тӑвать уже Украинӑра. Эпӗ те служить тунӑ лайӑх. Атте те ман атте вӑрҫӑра 42-мӗш ҫул нимӗҫсемпе ҫапӑҫса вилчӗ. Эпир патриотически воспитанный этемсем хамӑр ҫӗршыва ҫав хатӗр хаклӑ туяпӑр. И сыхласа каяс тесе вӑл пирӗн ҫӗршыва хӑй добровольно хӑйӗн шухӑшӗпе хӑй карӗ. Ман ывӑл июльте добровольцем карӗ вӑл, батальон Атӑлта вӑл. Питӗ чаплӑ, питӗ килӗшрӗ, питӗ лайӑх. Ну, конечно, кун пек концертсене частенько тумалла, ирттермелле. Чӑваш Ен салтакӗсем яланах хӑюлӑхпа, хастарлӑхпа палӑрнӑ. Ентешсем те вӗсене май ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх нихҫан та арминчен юлман. Вӑл пӗрмай пулӑшнӑ май пур таран хӑйсен армине, хӑйсен ывӑлӗсене нихҫан та пӑрахман. Паянхи кун та ҫавнах пӗлтерет. Эпир кунта паян пурнаҫнӑ пурте. Вот, тавтапуҫ халӑха ҫакӑнта килнӗшӗн, вӗсем кунта килнипе, вот, вӗсем кунта килнӗ билетсем илсе, вот, укҫисем пурте каяҫҫӗ ҫав пирӗн салтаксем валли. Пӗрлӗхе пӗлтерет паянхи кун. Ҫакӑн пек пулмалла та. Эпир пӗрмай пӗрле, пӗрлӗхле вӑй, эпир ҫӗнтеретпӗр. Эпир ӗнтӗ мӗнле, эпир яланах юрӑҫсем уҫӑ кӑмӑлпа, мӗншӗн тесен кун пек мероприятисенчен юлмалла мар, юрӑҫсен ҫеҫ мар, пурин те, мӗншӗн тесен чӑвашсем ӗнтӗ эпир калатпӑр вӗт-ха, пӗрлӗхре вӑй тесе. Ҫавӑнпа та енчен те эпир пӗрле пулсан, мораль енчен те ҫавӑн пек пулӑшу парсан, ман шутпа ӗнтӗ эпир ҫӗнтерӳне ҫывӑхлататпӑр. Пирӗн хамӑр ял ачисем те чӑвашран кайнӑ хастар каччӑсем те ман шутпа вӗсем пире кураҫҫӗ, илтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир вӗсене ҫавӑн пек вӑй парса тӑрар, яланах пулӑшар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Алексей Енейкин, Артур Галкин. Пултаруллӑ ҫын пур енпе те пултаруллӑ теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Арслан Вагапов та хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫирӗплетет. Балетмейстер юрӑ-ташӑ тӗнчинче пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисӗр пуҫне илемлӗ йӗркесем шӑрҫалама та ӑста. Арслан Вагаповӑн пӗрремӗш кӗнеки кӑҫал авӑн уйӑхӗнче кун ҫути курчӗ. Ҫак кунсенче вара унӑн пултарулӑхӗпе Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче тӗплӗнрех паллашма май килчӗ. Арслан Вагапова республикӑра пурӑнакансем балетмейстер пек ытларах пӗлеҫҫӗ. Ҫапах унӑн пултарулӑхӗ вӗҫӗ-хӗррисӗр пулнинче никам та иккӗленмест. Вӑл ташӑ ӑсти ҫеҫ мар, педагог та, ҫыравҫӑ та иккен. 5 ҫул каялла Арслан Степанович хӑйӗн пурнӑҫне ҫав вӑхӑтрах Пӗтӗм Раҫҫей кун-ҫулне сӑнласа кӗнеке ҫырма тытӑннӑ. Сӑмах хыҫҫӑн сӑмах, йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫаланнӑ унӑн. Хӑйӗн ал ҫырӑвне вӑл пуҫласа Раиса Сарпи сӑвӑҫа кӑтартнӑ. Чӑвашсен чӑн-чӑн искусствине пӗтӗм тӗнчене кӑтартма пултарнӑ ҫын ман пата пырса хӑйӗн пӗрремӗш ал ҫырӑвне вулаттарни маншӑн Тепӗр хут калатӑп, питӗ пысӑк хӑйне евӗрлӗ хисеп. Ташлама вӗрентес пултарулӑх кӑна мар, ҫыравҫӑ пултарулӑхӗ те пуррине ӑнланса илтӗм. Вырӑссем калаҫҫӗ, талантливый человек талантлив во всем теҫҫӗ. Чӑнах та вӑл нумай енлӗ пултаруллӑ ҫын, чӑн-чӑн философ. Кӗнеке ал ҫырӑвне ун чухне Раиса Сарпи пысӑк хак панӑ. Вӑл Арслан Вагапова пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерме пысӑк хавхалану парнеленӗ. Халӗ акӑ кӗнеке вулакансен аллинче. «Горечь полыни» ятпа паллӑ мемуар чылайӑшне тыткӑнлать. Кӑсӑклӑ асаилӳсемпе ҫеҫ мар, ячӗпе те. Армутипе автор хӑйӗн ӗмӗрне танлаштарать тейӗн. Ҫакна вӑл пурнӑҫӗнче нумай ҫухату тӳсме тивнипе ҫыхӑнтарать. Кӗнекене пахалама Арслан Вагапова 85 ҫулхи юбилейпе саламлама унӑн вӗренекенсем те пухӑнчӗҫ. Уявра балетмейстерӗн пурнӑҫӗн ҫулне тепӗр хутчен куҫ умне кӑларчӗҫ. Вӑл пуҫарнӑ ӗҫ халӗ малалла тӑсӑлать. Ҫакна Вагаповсен ячӗпе хисепленекен халӑх ташшин ача-пӑча ансамблӗ те ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Хӳхӗм те пултаруллӑ, ӑслӑ та хастар чӑваш пикисем ҫак кунсенче Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем Раҫҫей чӑваш пики конкурс фестивальте тупӑшрӗҫ. Унта республикӑри тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчи 21 хӗр хутшӑнчӗ. Чӑн-чӑн чӑваш пикин мӗн-мӗн тума пӗлмелле? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. 21 пике акӑш евӗр ярӑнса тенӗ пекех сцена ҫине тухаҫҫӗ. Пӗринчен пӗри илемлӗ. Анчах та конкурс-фестивальте ҫӗнтерес тесен сӑн-пит енчен хитре пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Мӗн авалтан чӑваш пики сӑпайлӑхпа, ӗҫченлӗхпе палӑрса тӑнӑ. 21-мӗш ӗмӗрти хӗр-упраҫӑн чи-чи маттуррин ятне тивӗҫес тесен ҫак енсемпех палӑрмалла. Тутлӑ апат пӗҫерсе ҫӗр ҫывӑрма пӗлмерӗм, тет Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Кристина Калинина. Кам чӑкӑт, кам ҫӗрулмипе ҫӑмарта пӗҫерсе килнӗ. Питӗ савӑнӑҫлӑ, кӑмӑл-туйӑмра темле хумхану та пур. Веҫ лайӑх пуласса шансах тӑратӑп. Чӑваш пикисем илемлӗ калаҫнипе пӗр танах пысӑк пултарулӑхпа та палӑраҫҫӗ. Тӳресене кашниех тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗ. Кам юрӑ-ташӑпа, кам илемлӗ сӑвӑ-калав вулама пӗлнипе. Акӑ вӑл мана вӑй парса пыраканӗ, малалла талпӑнма ҫунат хушаканӗ. Пирӗн несӗлсен йӑла-йӗрки Ӑс-тӑн шайне тӗрӗслекен конкурс чи йывӑрри те хумханулли пулчӗ. Ҫак тапхӑра парӑнтарас тесен пикесен чылай хатӗрленме тивнӗ. Ыйтӑвӗсем тӗрлӗрен-ҫке. Мӗн пирки чӑвашсем чӗлхесӗр янавар тенӗ-ши? Эпӗ пӗлмес. Пӑлханӑва сирме пулӑшакансем вара куракансем. Кашни тапхӑр хыҫҫӑнах вӗсем пикесене алӑ ҫупса савӑнтарчӗҫ. Чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хӗр-упраҫшӑн тӳресен сӑмахӗсем те пӗлтерӗшлӗ пулчӗҫ. Мана питӗ тӗлӗнтерет пирӗн чӑвашсем хушшинче туслӑх, туслӑх ӳсни, туслӑх. Хӗрсем сцена ҫинче хӑйсене тытма пӗлни. Сӑпайлӑ чӑвашсем вӗт ӗлӗкренех сӑпайлӑ пулнӑ. Сӑпайлӑ та ҫемҫе сассисемпе хӑйсен пултарулӑхне пире тӗлӗнтерсе кӑтартрӗҫ пире. 2022 ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики кам пулни паллӑ. Ҫак сумлӑ ята Муркаш районӗнчи Анастасия Поркина тивӗҫрӗ. Ӑна 50 пин тенкӗлӗх сертификатпа тата чӑваш тухйипе савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Артур Галкин. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.